Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wiki yatha ndikhulupirira kuti tinafotokozeranapo zinthu zokwanira zitatu kumbali ya zinthu zimene zili zoononga chisilamu, tinazitanthauzira ndipo titamaliza pamenepo tinafotokoza kuti chisilamu ndi chiyani. Pambuyo pake tinafotokoza zinthu zokwanira zitatu zimene zimampangitsa munthu kuti akhale kuti watuluka mu chisilamu kumbali ya machitidwe. Insha Allah lero tikufuna kuyamba tsopano kutambasula zinthu zimene zili muzigawo zoononga chisilamu cha munthu. Ndiye kumayambiriro Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab adayamba ndi mawuti bismillahi arrahman arrahim. Kenako ndikunena kuti i'lam, zindikira, anna min a'zami nawaqidil islami 10. Kuchokera mu zinthu zikulu zoononga chisilamu tipezamo zinthu zokwanira 10. Koma tisanayambe kufotokoza pali point yayikulu imene Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab adayamba. Asanayambe kulemba buku lawolo, iwo adayamba ndi mawuti bismillahi arrahman arrahim. Tikabwera mu chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamalemba kalata iyeyo sanali olemba komanso sanali odziwa kuwerenga. Ndiye mmene tikuti mtumiki akamalemba kalata tikutanthauza kuti akamamuuza wolemba kuti alembe kalata, wolembayo mtumiki amamulangiza kuti ayambe ndi mawuti bismillah. Ndiye amayamba ndi bismillahi arrahman arrahim. Kenako ndikuyamba china chilichonse chimene akufuna kuyankhulacho. Ndiye mmene mtumiki amalemba makalata kutumizira mafumu amene anali akuluakulu mu nthawi imeneyo, omwe amawayitanira ku chisilamu, anayamba ndi mawu amene wa bismillahi. Ndipo muzambiri zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam waphunzitsa, atiphunzitsa kuti tiziyamba ndi kutchula dzina la Allah tabaraka wa taala. Ndiye pamenepa pali maphunziro. Masahaba komanso masahabiyati, masahaba achimuna ndi awo amene anali masahabiyati amene ali achikazi, adaphunzitsidwa kuti ntchito iliyonse akamayiyamba adziyamba ndi kumukumbukiramo Allah subhanahu wa ta'ala. Pachifukwa ichi iwowa adali otetezeka ku mashayatini. Adali otetezeka kuchani? Ku mashayatini. Ndipo pakati pawo panalibe nkhani zimene lero lino zikutchuka pakati pa akazi okhulupirira. Kodi nkhani zake ziti? Zomapita mwa mashehe kukapemphereredwa kapena kukachitiridwa ruqya. Chifukwa si chilichonse chimene inu ndi ineyo chingatigwere tithamangire kukapangiridwa ruqya, kapena chilichonse chimene chatichitikira ife tithamangire kupanga ruqya. Sichina chilichonse yani. Zinthu zinazi zikusowekera maphunziro chabe basi. Zinthu zinazi ndi gawo la kuperewera kwa maphunziro kwa Msilamu. Tatiyeni tuone umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku umene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatiuza kuti tidzukhala. Mtumiki adanena kuti sallallahu alayhi wasallam, yemwe wadzuka mamawa ndi kukumbukira dzina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yemwe wadzuka mamawa ndi kukumbukira dzina la Allah subhanahu wa ta'ala, chimene chimachitika ndichonena kuti tikabwera mu kuyankhula kwake Abi Huraira, hadithi yomwe inda al-Bukhari, mtumiki akunena kuti yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama 3 uqad. Ama manga shaytani kunkhongo kwa mutu wa mmodzi wa inu pamene munthuyo akugona, ama manga 3 uqadin, mfundo zokwanira zingati? Zitatu. Ndiye yadribu kulla uqdatin alayka laylun tawil farqud.
ndiye chimene chimachitika nchonena kuti munthawi yomwe akumanga mfundo ina iliyonse pa ifeyo amayankhula mawu onena kuti chani, alaika lailun tawilun, iwe ukhale ndi usiku wautali kwambiri. Kenako farqud, amamanga ndi kenako ayankhulanso alaika lailun tawil, iwe ukhale ndi tulo lalitali kwa basi, ugone tulo labwino. Kenako amanganso. Kenako ayankhulanso alaika lailun tawil farqud, kuyankhulanso kuti ukhale ndi usiku wautali kwa basi. Chimene akutanthauza apa kutanthauza kuti amampangitsa munthu uja kuti agone tulo tofanato, kuti mpaka nasaswali swala yachani, ya fajiri. Kulupira kuti tonse muno taswali swala ya fajiri eti. Ndiye pamene munthu uja wagona tsopano, nthawi ya swala ikakwana amanyinyirika, akumva adhana ndamatembenukira mbali naye. Pena mpaka nazimafika faliyadhu billah, anthu ena ndikutseka mmakutu akuti adhana ikwasokosa koma ndi asilamu. Kumalakalakanso kuti adhana ija ithe chifukwa ikutisokoneza tulo. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anatiphunzitsa kuti tikamagona tizitani? Tizipanga dua. Dua imene tikupanga mdzina la ndani? Bismika, mudzina lanu mwachidule bismillahi, mudzina la Allah. Sichoncho? Bismika Allahumma amutu wa ahya, ndiye timagona. Pamene pomene tamukumbukira Allah subhanahu wa ta'ala, zimene shaitani angachite pamene pasizikala ni mphamvu ina iliyonse. Ndiye mtumiki akunena kuti fa inistaiqadh, munthu uja akadzuka, fadhakara Allah, namukumbukiranso Allah. Wamukumbukira Allah amene amagona, ndiye mmene akudzuka munso wamukumbukira Allah subhanahu wa ta'ala, inhallat uqdatun, imamasuka mfundo imodzi. Ndiye mmene tungakunena kuti fadhakara Allah, kumukumbukira Allah ndikunena dua eti alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Dua imene ndimene timanena tikamadzuka. Ndiye ngati mugulu la Islamu amene amati akadzuka asanayambe kuganiza za china chilichonse, asanadzuke pa bedipo ndikuyankhula mawu amenewo. Mupeza kuti ndi ochepa. Komanso ambiri akamagona ndi zoti kuli Allahumma bismika amutu wa ahya, zimenezo anayiwala. Ndiye choncho shaitani asakutambireni, atitambira ateti. Mukagona muli mtulomo simungalote zoopsa, mulota chifukwa cha nakubwereraninso ni kutuloko. Ndiye mtumiki akutiphunzitsa ifeyo zakakhalidwe kathu moyo. Timukumbukire Allah pogona, timukumbukirenso Allah podzuka. Tikamukumbukira Allah podzuka, choyambirira mfundo ija imamasuka kuchokera mu mfundo zitatu. Ndeti patsala mfundo zingati? Ziwiri. Fa in tawadda, tsopano munthu uja akadzuka pa bedi paja, ngati anali ndi uve waukulu, anali ndi janaba, ndikupita kukasamba, kapena analibe uve waukulu, akupita kukapanga udhu, inhallat uqdatun, mfundo yachiwiri imatani? Imamasuka. Pamene munthu wadzipatsa twahara, wadzuka wamukumbukira Allah, kenako wakapanga aludhu kapena wakasamba, pamene pali woyera, mfundo yachiwiri ikutani? Ikumasulidwa. Fa in salla, tsopano akaswaliso munthu uja kuyambira tahajjud, kenako ndikuswali fajiri, inhallat uqdatun, imamasulidwanso mfundo yomaliza yachitatu. Senzati kunkhongo kwake ku munthu kumakhala kulibeko mfundo iliyonse yomwe shaitani anayimanga usiku wathawu. Ndiye munthu chachimachitika ndi chani? Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, amadzuka akumva bwino kwambiri, amadzuka ali munthu wosangalala. Wa illa asbaha khabithan nafsi kaslan, ndipo ngati iye yusana pange izizi kumukumbukira Allah,
kupanga udhu ndi kuswali, munthu amene yuyu tsiku lake limakhala lowawa kwambiri, amakhala munthu wa stress, amakhala munthu wosasangalala mwachidule. Koma lero lino inu ndine tikumangoyesa ngati chilichonse chikufunika chani? Ruqya. Tisave kupweteka chapena pake kuthamangira kwa shehe. Sitikuswali akuti ziwanda tikuthamangira kwa shehe. Inu zimenezo sizikufunika shehe, zikungofunika maphunziro basi. Chifukwa mukaphunzira mutsatira ndondomeko yoyenerera. Kutseka chitseko pamene munthu walowa nyumba madzulo akuyeneka kunena bismillah. Chifukwa nyumba imene chitseko chake chatsekedwa ndi dzina la Allah, shaitani samachitsegula. Kutseka window ponena bismillah, window limenelo shaitani sangalitsegule. Olo munthu atazitama kuti amatamba cha mtundu wanji, inu sangakupatseni vuto lililonse. Kupatula apo limene Allah anakukonzerani kuti lidzakufikirani. Ndi Asilamu zimene zaziwala, povala chovala mtumiki anena kuti tidzinena cha bismillah, ndikuyamba kumanja. Povula chovala tidzinena bismillah. Tikweka makalowa kuchimbudzi tidzinena chani? Bismillah. Kuchimbudzi kuli chani? Ziwanda. Ndefe tikungolowa basi yapya. Tisaseweretsedwe ndi ziwanda. Ndifake lero zachiluka kazimenezi. Kuchuluka kwa zimenezi lero mankhwala ake sikupita kwa shehe ukapanga ruqya iyani. Mankhwala ake ndi chani? Kuphunzira zoyenerera kuti ife tizizichita. Tikamachoka ku nyumba kupita malo ena, tumikana tiphunzitsa zochita. Tiziyankhula mawu bismillah, mudzina la Allah. Tawakkaltu ala Allah, ine ndayedzamira mwa Allah. La haula wala quwwata illa billah, palibe mphamvu kapena kuthekera kulikonse kupatulapo kudzera mwa Allah. Inu ndikumatuluka kumapita kuti anthu akakupangireni chipongwe, akuchererani mankhwala munsewu kuponda akugwirirani ntchito mankhwala amenewo. Lero lino anthu zimenezo akuiwala ndikumathamangira kwa shehe ndakumakudira ni chani? Makobiri. Pakuja tumika kumuphunzitsa mnyamata. Ewe mnyamata iwe, Samillahi, chula dzina la Allah usanayambe kudya. Ndi angati maifa amene amataka yamba kudya asanatenge chakudyacho kika pakamwa ndikunena bismillah. Ochepa. Ambiri mango yamba kudya basi njala yatipweteka. Timakumbukira bismillah tamaliza kale. Takhuta mimba lingu. Mwina sosa kumbukira kumene. Bola ndakhuta basi. Pamene Nsilamu akuyeneka kumukumbukira Allah nthawi ina iliyonse. Yantendere angakaleso ya chani? Ya mavuto. Mpakana pamene mwamuna ni mkazi akuchita banja amukumbukireso Allah. Imagine tumikanaphunzitsa dua kuti pamene mwamuna akukhala malo amodzi ni mkazi wake ayankhule mawu awa: bismillah, mudzina la Allah. Allahumma jannibna shaitan, o Allah titetezeni ifeyo kwa satana. Wajannibi shaitan ma razaqtana, komanso mupange zimene mutatipatse apa mwana kukhala wotetezeka kwa ndani? Kwa shaitani. Fake lero lino kuli ana upenga misala ambiri. Chifukwa makolo awo anayi wala kumukumbukira nda Allah mu nthawi yomwe amachita banja. Anyamata misala osa amene tinawo lero lino mufufuze makolo awo anayi wala kumukumbukira nda. Atsikana onse lero amangoenda yavi akuonetsa mawere, akuonetsa mbuyo zawo, akuonetsa matu amene aja vuto loyambirira ndifeyo makolo. Tinayi wala kumukumbukira ndani? Leti samati mwana wanga ine koma zimene wayambazi ya. Koma inuyo zimene munayambazi. Maziwa lira. So chisilamu tu mankhwala mtumiki anapereka kale. Koma anthu timawasiya dala mankhwala aja ndikumakatsatirira zina zimene zili zosochera zija. Ngati kholo likukanika kutchula dzina la Allah pa nthawi imene likupanga banja ndi akunyumba kwawo, asembekezere zabwino kuchokera mwa mwana amene atatani atadzabadwe mene. Chifukwa chani? Adzakhala wosatetezeka ku upandu wa ndani? Wa shaitani. Mtumiki sadasiye kalikonsetu. Akutiphunzitsa adabu yakachitidwe kacha kabanja. Akutiphunzitsa adabu yakadyedwe. Akutiphunzitsa adabu yakalowedwe kakutika ku toilet. Akutiphunzitsa adabu yakagonedwe. Akutiphunzitsa adabu yakatulukidwe ka nyumba kumapita malo ena. Ndiye munthu kungotenga izizi nkuzikhazikitsa ndithudi shaitani alibe nawe gawo kwa iye. Chifukwa anayankhula kale kunena kuti akakhala akapolo anga
laisa laka alaihim sultan, suzakhala ndi authority, suzakhala ndi mphamvu pa iwo. Chifukwa chani? Adzakhala nthawi zonse akutani? Akundikumbukira ine. So amene amamukumbukira Allah nthawi zambiri, amene amakhala wotetezeka kuzonse zimene zili zoyipa zimene Allah adazilenga. Ndipo majini oyipa komanso ndiyo ena oyipa mugulu anthu sangambweretsere vuto munthu amene. Faya amakhala kuyenda mu chitetezo cha Allah subhanahu wa ta'ala nthawi zonse. Akamaja kumukumbukira Allah, akamama madzi akumukumbukira Allah, akutuluka nyumba akumukumbukira Allah, pogona akumukumbukira Allah, podzuka akumukumbukira Allah. Inu ndi ubwino wanji umene Allah angaupereke mwa kapolo wake kuposa kuti kapolo nthawi zonse azimkumbukira yeye. Ndi ubwino wanji oposa pamene palibe. Ndiye tikuphunzira kuchokera pa bismillah arrahman arrahim kuti ndi chinthu chimene chili chofunikira. Povala munthu anene bismillah. Chifukwa chani? Chifukwa asatru baina aurati bani adam wa uyunil jinni bismillah. Chochinga chimene chilipo pakati pa umaliseche wa ana a Adam, umaliseche wathu ndi maso aziwanda. Ndiye ndimaonena kuti cha bismillah. Munthu amene wavala chovala osanena bismillah munsewu makamayenda ziwanda zimamuonera. Pamaso pa ziwanda pamakhala kuti ali mblanda. Fasana tetezeke ndi chani? Ndi bismillah. Tikamalowa kuchimbuzi kuchosanena bismillah, kuchimbuzi kujako ziwanda zimatuonera. Ngati ife timakhulupirira adi kuti Allah adalenga ziwanda, tikuyeneka kukhulupiriranso kuti ziwandazo zili ndi maso zimaona, ife zimatuona. Innahu yarakum, iyeyo ibulisu amakuona ninuyo, huwa wa qabiluhu, pamodzi ndi asilikali yake, min haythu la tarawnahu, kuchokera mumbali yomwe inu simungatani, simungamuone. Shaitaniyo ndiwo. So izati shaitani amatuona ife. Ndiye kuti iyeyo asatuone ife tili maliseche, tizimkumbukira Allah povala, tizimkumbukira Allah povula. Ndiye akaza Chisilamu ndikukulangizani kuti kuyambira lero musamapite mwawa wa mashehewa. Chisilamu chinakuphunzitsani zoyeneka kuchita. Chinakupatsani mbedza kuti mukawedze nokha chani? Nsomba. Zaulesi yayi. Haine sinimata ruqya. Ruqya ndi suratul Fatiha. Simata suratul Fatiha. Alhamdulillah simma mzibu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ameni mamuwerenga pa swala ina iliyo soja. Simma muziwa. Mamuziwa. Kungo mwerenga ameno chaka 7 ndikumauzira malo amene pakupweteka imene ndi ruqya. Ndipo ruqya imene ndi yabwino kwambiri chifukwa munthu umapanga ukuyedza milamanda mwa Allah. Ndiye pamene papakupweteka apa mukapite kwa shehe akata mesa akapagunda. Akakapagunda inuyo ndi sheheyo mwachita chinthu cha haramu. Ndiye tatiyeni tisatengera akazi osochera amene ali akazi a Chikristo. Amene amapita mwazi busa kuti akatani ata akapemphereredwe. Amene ndi anthu osochera chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti zimene zimakachitika kumene kuja ni nyasi. Ni nyasi. Sitikukana kuti pakati pathu ruqya tisapangirane. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaphunzitsa akazi kuti apangire ruqya anawo. Ndipo masahaba radhiyallahu anhum amata kuwapangira yena mugula matabi'in, kuwapempha kuti ukufuna ndikupangire ruqya imene mtumiki adatiphunzitsa. Matabi'in amavomera naam, amwapangira. Zimene zozo zilimo mu Chisilamu. Koma sizinali zinthu zochulukira. Chifukwa aliyense amadziwa yekha zochita. Ngakhale oyo amapangiridwa choncho payekhaso amatani amadzipangira. Ndipo anthu 70,000 mu umma wa mtumiki mu hadithi ya Abdullah ibn Abbas akalowa ku janna popanda mafunso ena aliwonse. Ndipo ena mwa anthu amenewa ndi amene samapempha kuti apangiridwe ruqya. Bifake maulama ananena kuti kupangiridwa ruqya si haramu koma ndi makuruhu. Ndi chinthu chimene chili chonyasa, chosakondedwa, chimene chimampangitsa munthu kusakhala oyedza mwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiye tatiyeni tisamayiwale kunena bismillah muzochitika zathu. Kukacha tumikananena kuti man qala, yemwe wayankhula kokwanira katatu mamawa uliwonse komanso madzulo ena aliwonse mawu awa bismillah, taonani, mudzina la Allah,
alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Kungoyankhula mawu amenewa kokwanira katatu mamawa komanso katatu madzulo, munthu amene yusadzavulazidwa ndi chilichonse munjira ina iliyonse kupatula chimene Allah adamukhazikitsira kuti chizamutani chidzamupeza. Ife ndetu kwasiya mawu amene ndikumathamangira kwa shehe. Shehe angatithandize ife munjira iliyonse? Shehe angatithandize? Inuyo mubwere kwa ine ndingakuthandizeni ne? Wallahi sindingakuthandizeni. Amene angakuthandizeni ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye bwanji nokha osampempha Allah, vuto ndicha? Vuto limakhala pati. Kusaphunzira eti? Ndiye pano pataphunzira kuyambira leroli inshallah kumapita kutsogoloku tiyeni tidzidzipangira tokha chani ruqya. Tamvana eti? Ndiye akupitiliza shaykh kunena kuti i'lam, zindikirani, anna min a'zami nawaqidil islam 10. Kuchokera mu zinthu zononga chisilamu zilipo zinthu zokwanira zingati 10, zilipo zokwanira 10. Ndiye lero tukiyamba chinthu chimodzi koma sitichimaliza chifani chachikulu. Choyamba ashirku fi ibadati llahi ta'ala. Choyamba ndi kuchita shirki mu ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye shiriki timutanthauzira, ibada titanthauzira. Ndiye shaykh akunena kuti izi sinikungokamba kuchokera mmutu mwanga, wadalilu qawluhu ta'ala, umboni wake kuchokera mu buku la Allah subhanahu wa ta'ala pamene yakuyankhula kuti inna Allaha, sura 4 aya 48 komanso aya 116. Sura 4 aya 48 komanso aya 116. Inna Allaha, nditudi Allah, la yaghfir, sama kululukira, an yushraka bihi, yemwe wamuchitira iyeyo shiriki, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, koma amakululuka machimo ena onsewo kwa yemwenso wamufuna. Allah sama mukululukira uyo amene wamuchitira shiriki, koma amakululuka machimo ena onse posakhala shirikiyo. Ndipo chikhululuko chimenechi chimapitanso kwa yemwe wamufuna. Ndipo tikabwera mu sura Al-Maida, yomwe ndi sura 5 aya 75, pamene pakuyankhulidwa kuti waqala al-masihu ya bani Israil, ndipo adayankhula Yesu mwana wa Maria yemwe ndi Mesaya kunena kuti inu ana Israeli, i'budullaha, mpembedzeni Allah, rabbi, yemwe ni mbuye wanga, wa rabbakum, komanso mbuye wanu. Yesu tu akuwayankhula ana Israeli, mpembedzeni ndani? Mpembedzeni Allah yemwe ni mbuye wanga komanso mbuye wanu. Innahu man yushrik billahi, chifukwa uyo amene wachita shiriki mwa Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ameneyo Allah wampanga kuti ndi wa haramu kuti akaponde ku janna. Mwachidule janna Allah waichita kukhala yoletsedwa kwa munthu amene yuyu yemwe wachita shiriki mwa Allah. Wa ma'wahu nar, ndipo malo ake amene wamusungira munthuyu ndi kumoto. Wa ma lidhalimina min ansar, ndipo kwa ochita dhulmu kulibe owathandiza. Yesu akuyankhula kuwauza ana Israeli kuti mpembedzeni Mulungu amene ali mbuye wanga komanso mbuye wanu. Tikabwera mu Baibulo, Yesu atafunsidwa menemo munalembedwa mawu, Yesu ananena kuti chani? Atafunsidwa zokhudza chinthu chimene chili chachikulu, lamulo lalikulu kwambiri. Lamulo lalikulu kwambiri limene munthu akuyeneka kulisunga ndi chiyani? Yesu ananena kuti chani? Mvera iwe Israeli, mvera iwe Israeli. Kusenza kuti akuwauza ndani? Ana Israeli onse pamodzi eti. Apanso Allah akunena kuti Yesu adayankhula kwa ana Israeli onse. Mu Baibulo mo, mvera iwe Israeli, mbuye wathu ndi Mulungu yemwe ndi mmodzi. Mbuye wathu
kusonyeza kuti Yesu yonse akudzika muti momwemo. Apa Qur'ani kunena kuti Yesu anayankhula kuti mupembedzeni Mulungu yemwe ali mbuye wanga komanso mbuye wanu. Tikanena kuti mbuye wanga ndi mbuye wanu, liulo phatikiza timanena mbuye wathu etu. Ndiye Yesu sadabwere pa dziko lapansi pano kudzauza anthu kuti amupembedze iyeyo. Aliyense amene amapembedza Yesu ndi wakumoto. Chifukwa Yesu yakunena kuti waman yushrik billahi, aliyense amene angamuphatikizire Mulungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Allah waipanga janna, waupanga munda wa mtendere kwa iye kukhala woletsedwa, ndipo malo ake ndakuti ndakumoto. Ndiye Msilamu lero lino akusiya za Chisilamu ndi kumapita ku fellowship kumene akukapemphera m'dzina la Yesu, amene akukapemphera kuti akalowe ku janna kapena akalowe ku moto. Ndifake timati akazi a Chisilamu lero lino chifukwa cha kusazindikira kwawo akudzitulutsa mu Chisilamu ndi kumakadzigwetsera kuti ku moto. Ndiye shirki ndi chinthu chachikulu chimene lero lino inu ndineyo ngati sitiuzana Asilamu ochuluka akhala mu gulu lawo amene akuchita shiriki koma asakutani asakuzindikira. Kutere kumkristu kumwalira tisabisirane muno. Kristu kumwalira ali pa chikristu chakecho ndi wa kumoto. Ndiye chinthu chimene chingampangise munthu kuti akalowe ku moto inu ndine situyeneka tichiyandikire. Ndifake kupita kwa abusa ndi haramu. Kupita nawo mu mapemphero amene Akristo akupanga ndi haramu. Avala mabuyibuyi atu nkumakayimba. Chifukwa mbuye amene akuyimbirawo zimene zonso akuzikana kuti ine izi si zimene ndatani ndakuwuzani kuti mundichitire ine. Chifukwa mukuyimbamo akumuyimbira Yesu. Ndiye Yesu sanabwere pa dziko lapansi pano kuti anthu adzampembedze. Yesu anabwera pa dziko lapansi pano kuti adzampembedze Mulungu komanso adzaphunzitse anthu kapembedzedwe koyenerera kumpembedzera Mulungu. Chifukwa Yesu yakanakhala kuti samampembedza Mulungu, Mulungu akanamuononga. Wallahi Yesuyo akanakhala kuti samapemphera kumupempherera Mulunguyo, Mulungu akanamuononga Yesuyo. Ifa akanakhala mugulu akapolo oyipa. Koma Yesu amaswali, amagwetsa nkhope yake pansi. Ndiye wina lero lino azikampembedza Yesu amene ali pa njira yolondola. Ndiye ife amene timutsatire tifake tikuyeneka kuphunzira nkhani ya chikhulupiriro iyi. Chifukwa chani? Tisathamangire kuphunzitsana za swala. Asilamu amaswali koma amapita mwazi busa. Asilamu amaswali koma amapita ma fellowship. Akupanga zimenezo za Asilamu. Ndiye apa Shaykhul Islam iwowo paoka sadamuche munthu yemwe akupanga shiriki kuti watuluka Chisilamu. Tamvana eti? Amene wamupanga munthu wochita shiriki kuti watuluka Chisilamu ndi Allah. Sima aya tabweretsa apa. Allah ndi amene akumutchula munthu wochita shiriki kuti ameneyo watani wakanira ndipo sangamukhululukire ndipo akalowa kuti kumoto kumene akakhalako mpaka nakalikali. Ndiye ife tikamamunena Mkristu kuti ndi kafir, ndi mushriki, inu ndine tisakwiye, inu ndine tisanenane kuti kodi inu mukuyankhula bwanji? Zimenezo ndi zoonazo. Chilungamo chake ndi chimenecho, iwo ni mamushirikuna ni makufaru, palibenso kukayikira. Msilamu amene akupita mwa asing'anga ndikuwuzidwa kuti kwa asing'angako kutuluka Chisilamu chako iyeyo ndikukakamirabe. Silamu amenenso si Msilamu. Chifukwa chani? Zaonekera poyera kuti iyeyo akutsatira zinthu zimene zili zomutulutsa Chisilamuzo. Ndefe tinena zimene yakuchitazo eti. Kuti amwali inu basi sinu Msilamuso ya. Chifukwa umboni wabwera iye akukakamirabe. Business iyi chipanda chitumwa ichi chine sindikuziwa kuti bwezi ndili pati. Inu chitumwa. Chinthu chongokulunga ndi ulusi kayika mozichani mmene muchopanda ntchito. Munthu akanena kuti chimenecho chikumuthandiza. Mkazi ndithu kumanena kuti chipanda aka. Banja langa ali sindikuziwa kuti bwezi pano lili pati. Ndikumatenga kamene kaja ndikumakasiya kusi kwa bedi. Kapena kusi kwa mattress. Kapena kukasiya pa khomo kuti akamalowa amuna anu akangolowa nyumba kungolowa. Abwereratu mumudi. Malavu. Kazi wa Chisilamu kungopanga zimenezo ndikuwuzidwa kuti chimenecho chakachichotse yenu kunati sindingakachichotse. Chimwe ndithandiza mene chibanja langa. Kazi amenenso si Msilamu. Mkazi wauzidwa kunena kuti kupita ku Joni usiku
siza muchisilamu yaye. Iye ndikumanena koma Israeli anandiphunzitsatu agogo anga, ine ndikazisiya zimene za agogo anga kumanda kwandibweretsera mavuto. Ndikumupatsa umboni kuti yayi inu ufiti undikufuru tausiyeni. Kaza amene ndikumakakamirabe amene si Nsilamu tu basi. Ndasilamu angati lero lina amene amaopseza kumuopseza nzawo. Atayambana zina zake ndamayankhula kuti dzuwa sililowa zikuonekera iweyo. Kumazi challenge ndi ufiti mpaka. Kumakatero basabwera muzikita wakaswali. Andu njenje kuti zitoonekera basi kupita ukapepesa inu pepani ife basi mwakutuma. Nsilamu aziopedwa ndi anthu choncho. Amene yo si Nsilamu yayi. Chisilamu chake palibepo. Chifukwa ufiti ndi kufuru. Wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Sulaiman asadakanire. Amene adakanira ni masatana omwe ankawaphunzitsa anthu ufiti. Ndiye Nsilamu sangakhale Nsilamu pomponso ndikumachita ufiti zosateka. Amene ndi kafiri. Nsilamu kupezeka kunena kuti akuikonda kwambiri ntchito pomafika posamumvera Allah, iye yosamaswali, iye yosamachita mafaraidhi amene Allah wamulamula, ndikuchita kunena kuti ine izizi sindingapange. Kuswali ndiye chani? Kuswali kundidyetsa? Alipo oto Asilamu amene mangothamangira kwaswali swala imakudyetsani chani? Iye ali pa shop akugulisa cha business yake, kapena akuthamangira kuti ku office akupembedza ntchito kapena business osati Allah tabaraka wa taala. Mwamuna kapena mkazi yemwe akukonda kwambiri nzake kufikira poti nzakeyo ndikumamuchitira zimene Allah waletsa, ndipo munthu uja ndikumuuza kuti koma izi mukupanga zizizi ndi zinthu zimene zili za haramu, iye ndikunena kuti ine amuna anga ndimakonda ndipo sindingasiye zimene akundiuzazo. Mkazi amene akupembedza ndani? Mwamuna wake. Ngatali mwamuna amene akupembedza ndani? Mkazi wake. Amene akupanga shiriki. Amene akupanga chani? Shiriki. Si awa lero lino amuna akusiya kusamala makolo awo, ndikumachita kumenyesa nkhwangwa pamwala kuwatu kwa ana mai yawo chifukwa cha mkazi. Amene akupembedza ndani? Mkazi. Pamene Allah kuti waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ndipo Allah wamulangiza munthu kuti asampembedze wina aliyense koma ndani? Iyeyo yekha basi. Ndipo makolo ake awiri awachitire chani? Zabwino. Allah ndiye amene walangiza zimenezo osati munthu wina aliyense. Ndiye wakusiya malangizo a Allah ukukatenga zimene mkazi wako akukuuza. Amene musamathandize mayi amene ni mayi oyipa kwambiri. Samandifunira ineyo zabwino iyayi. Mpongozi wa mtundu wanje amene. Mwamuna ali ndikuvera zimene mkazi akunena ndikudula ubale ni mayi yake. Kutemberedwa kwa mtundu wanje umene. Ngati nuyo mwamuna wanu simmankankhira kuti adziwathandiza makolo wake, inu ndinu mkazi amene muli fano kwa mwamunayo. Ngati mulimo munomu mumampanga mwamunayo kuti asamawathandize makolo wake, inuyo ndinu fano. Ndipo mwamuna timulangize kuti asakupembedzeni inuyo. Fano limene aliphwanye. Mkazi amukankhire mwamuna wake kuti ampembedze Allah subhanahu wa ta'ala yekha basi. Ndipo chimodzi muchisonyezo choti mwamunayo mukunkankhira mukumpembedza Allah, mumpange mwamunayo kusakhala woyipa kwa makolo wake, awachitire zabwino makolo wake. Ndipo muzimudzudzula kuti inu mayi anu mukankhule zimenezo, inu mayi anu zona mwatumizirako kandrama mwezi uno, kaza zipanga zimenezo. Osati mkazi kumafinyika kumanyinyirika kumanyasisa chimulomochi chifukwa mwamuna akuyankhulana ni mayi yake, chifukwa mwamuna akutumiza kwa mayi yake chani? Ndalama. Ndi achulukire nje akazi otero. Ndi amuna ena alipo amene akupembedza cha akazi yawo. Mwamuna mpakana kumafika leroli tikunena pano, kulolera kumakachita chiwerewere atakwawo pa amake nyono, kuti akatenga mkazi wachiwiri amake nyono sasangalala.
muyang'ana pasi. Pamene popo mwamuna akupembedza Allah, akupembedza inuyo. Akupembedza inuyo, akupembedza Allah. Akupembedza mkazi, akupembedza inuyo. Ifa kukuopa ninu mpaka na kuzigwesera muchani? Muchimo. Mwamoti muza tamuna anga inu mukupangiranji chiwerewere. Allah wakulolezani kukwatira akazi mpaka na folo. Atuteni akwane folo. Atuteni tikhalepo folo vuto palibe. Mwatute amene wose akwane folo ngo beru lilire basi. Tiziyang'ana zina zomati muzithamangira kuzife zimenezo ayi. Za nyasi zimenezo ayi. Mkazi amene yotu ni mkazi amene akumukankhira mwamuna kuti ampembedze ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Koma mkazi kumafika pomanyasidwa, kunyasidwa nditu ndi zimene mbuye wathu wativomereza kazi amene si wabwino. Ndekuti chimene chitachitike njani? Mwamuna azimuopa mkaziyo malo moopa ndani? Chifukwa mwamuna angataka kuchita chiwerewere kuwaopa amayi awa, mwamuna ayo akupembedza amayi awo. Chifukwa chiwerewerecho akuchita osamuopa Allah. Akubisa kuti kuzemba kuti akazi awo asadziwe. Ndiye kumuzemba munthu ndi zinthu zodabwitsa kwambiri kuposa kumuzemba Allah. Allah sungamuzembe. Allah sungamuzembe. Chifukwa kulikonse kumene ungapita Allah akutani? Akudziwa, akukuona. Ndiye amuna ambiri lero lina kuzigwesera mu uchimo ngati umenewu pomupembedza mkazi wawo. Pali zambiri. Ngati lero lino amuna akumapezeka zoti akuba ndalama maorganization ndifatu cha akazi kusakhutitsidwa kwawo. Akumaonjezera manambala pachani pa project ya 10 million ikumakhala 100 million. 10 million ngi ya project, 90 million ndiyo kudyeyo ndakazawo. Chinkazi nkumango fufuma, nkumango dziyerera, chikununkhira perfume, chikuyendera galimoto yopuma. Akaza shehe basi. Ndiye ndizambiri koma ndikungopereka zitsanzo sitinayambe kufotokoza za shiriki ya. Izi ni zitsanzo chabe. Ndiye Sheikh adaperekapo zitsanzo ziwiri. Wa minhu ndiye kuchokera mushiriki adhabihu li ghairi llahi, kumeneko ndi kuzinga chinyama posakhala pa chifukwa cha Allah. Kaman yadhbahu liljinni au lilqabri, ngati uyo amene amazinga nyama kuzingira ziwanda kapena omwe ali m'manda. Anthu amazinga nyama chifukwa wina wake walotetsa kutulo, kuti ngati leroli simuzinga nkhosa ndikupereka swadaka kapena mbuzi ndikupereka swadaka kapena ng'ombe ndikupereka swadaka, dzuwa sililowa chikuonekera ni chakuti. Anthu mpaka natukuta kuno kubereka ngongole nkukagula mbuzi ng'ombe nkhosa akuti azinge alota agogo awo kumanda auza kuti mutani amene usagogo awo. Chimenecho ndi chiwanda. Chimenecho ndi chani? Chiwanda. Alipo anthu amene ali ndi mabusiness amene ndalama zawo samachula m'masauzande, amachula m'mamiliyoni. Koma mukafufuza ndi anthu amene amadula nkhuku khosi ndikutenga magazi a nkhukuwo ndikumakathira m'mapazi mwa mashehe, kukathira m'mapazi mwa azigogo awo, kukathira m'mapazi mwa amayi awo. Kuzingira ziwanda. Ndiye wina aliyense amene wachita izizi, amene wachita chani? Shiriki. Popanda kukayikira munjira ina iliyonse. Liwu la shiriki tilidziwe tanthauzo lake mu Chisilamu. Tikamachoka panopa tidziwe tanthauzo la liwu la shiriki. Tikabwera pa chiyankhulo, liwu la shiriki limatanthauza kuti an yuj'al wahidan sharikan li akhar. Tikanena kuti munthu ittikhadhu shariki, watenga shariki, liwu la shariki. Chifukwa liwu la shiriki likuchokera pa tsinde la sharaka. Ndiye tikamati sharaka ndi kupanga wina wake kukhala bwenzi, kumupanga wina wake kukhala ndani? Bwenzi pa chinthu china chake. Ndiye pa Chiarabu akanena kuti ittikhadhu shariki, watenga shariki, yani zikutanthauza kuti an yuj'al wahidan sharikan li akhar. Ndiye kuti kutenga wina ndi kumuyika ngati bwenzi la wina. Yuqal, zimayankhulidwa
ashraka bainahuma idha ja'alahuma ithnain, wawalumikiza iwo kukhala awiri. Ashraka bainahuma, wawalumikiza iwo kukhala awiri. Idha ja'alahuma ithnain, ngati wawapanga awiriwo kukhala amphamvu zofanana. Ashraka bainahuma, wawalumikiza awiri, wawapanga shiriki anthu awiri. Idh ja'alahuma ithnaini, ngati wawapanga awiriwo kukhala ofanana mu mphamvu, pamene kondeti wawapanga iwo kukhala chani? Shiriki kwa wina ndi nzake. Au kapena ashraka fi amrihi ghairahu, wabweretsa muzochita zake wina. Idha ja'ala dhalika al-amru li ithnain, akakhala kuti muzochita zakezo wabweretsamo munthu wina wachiwiri. Mwachitsanzo ngati munthu akupanga business, kenako wina wapempha kuti adzipanga naye business ndi adzigawana ma shares, ndi wina uja wabwera kuti ine amwali ndikamo 40%, ndiye kuti ka 40% kaja kamene kajako kakubwera ngati shiriki pa business ipo. Chifukwa chani? Munthu uja paye kamwina business imamvuta, ndiye pachifanira kuti wabwera ndi wina amene akumuthandizira business jamba kuyenda chani? Bwino. Ndiye pamene anthu onsewa akuthandizana kukankha business yeti, onse ali ndi mphamvu zofanana. Wina ngati angapezeke zoti wabwerera mbuyo, business ivuta. Ndiye onse akupangira business chachani pamodzi. Pachiyankhulo tikamati shiriki, pachiyankhulo ndiye kuti kutenga wina kukhala othandizana nawe muzochitika. Shiriki pachiyankhulo, kutenga wina kukhala othandizana nawe muzochitika. Tikaonanso chitsanzo china, al-ishraku lughatan, liula shiriki pachiyankhulo, wa huwa ittikhadhu shariki, kumene kondeni kutenga bwenzi. Yuqalu, zimayankhulidwa, ashraka billahi, watenga bwenzi pa Allah subhanahu wa ta'ala, kapena wabweretsa bwenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ja'ala lahu sharikan fi mulkihi, pamene wabweretsa wina mu ufumu wake ndikuikaponso wina pambali pa Allah, kunena kuti Allah inde amalilamulira dzikoli, komanso awawa aliso ndi mphamvuso zolilamulira dziko. Pamenepo basi wapanga cha shiriki pachiyankhulo eti. Pachiyankhulo ndiye kuti pamene Allah ali wakuta kupereka moyo, ndiye wina anene kuti awanso amathanso kulenga cha moyo chomwecho. Pamene poneto wapanga chani? Shiriki. Anthu singalenge cha moyo chokhala ndi mzimu sizingathe. Timangolenga tizinthu tomwe toyendera magesi chanchani. Fala kunena kuti fatabarakallahu ahsanul khaliqin, wayeretsedwa Allah chifukwa iyeyo ndi wabwino mwaolenga. Ababa samatanthauza kuti aliponso wina amene amalenga chinthu chofanana ndi cha Allah. Koma ena amatha kupanga tizinthu timene mbuyo mupanalibepo pamene palenga, koma tizinthu timene toto sita moyo iyayi sitingafanane ndi zimene Allah amatani amalenga. Koma cholenga chimene Allah amalenga palibenso amene angachilenge koma ndi Allah, wina wake ndikunena kuti alenganso ichichi awawa. Amene popo pamene tinganene kuti munthu amene wapanga chani? Shiriki. Alipo amene angalenge dzuwa? Ndiye wina ndikunena kuti dzuwa ilo mukuliona ilolo, aliponso wina amene analilenga si Allah ya. Pamene pozalakwika. Munthu palibe amene angalengenso munthu. Ndiye iyo nkunena kuti awawa adatilenga ndi akuti osakhala Allah pamene wapanga shiriki. Ambuye Yesu ndi amene mudatilenga pamene potapanga shiriki. Fa Yesu sadalenga aliyense, iye ndo olengedwa. Ndifake timanena kuti kupemphera mdzina la Yesu ndikola kuika kwa kukulu kwambiri. Fa Yesu si olenga, Yesu soyeneka kupembedzera. Kunena kuti Muhammadi ndi olenga pamene po munthu wapanga shiriki. Chifukwa Muhammadi sadalenge munthu wina aliyense, iyeyo so ndo olengedwa. Ndiye kungompatsa Allah bwenzi limene likuchita zimene Allah amachita pamene po munthu wapanga chani? Shiriki pachiyankhulo pamenepo. Tsopano tikabwera pa sharia, liula shiriki limayimira kuti ittikhadhu shariki au nidda, kumeneko ndiye kutenga bwenzi kapena wopikisana ma'allahi ndi Allah jalla wa ala, wolemekezeka wapamwamba mwambayo, fi arrububiyya, munkhani yokhudza umbuye. Choyamba chimenecho kungoperekaso wina kuti alipo amene ali mbuye woposa Allah. Ndifake timanena liwu lonena kuti mbuye Yesu ndilolakwika koopsa.
Yesu sangakhale mbuye yani. Yesu sangakhale mbuye. Mbuye ndi Allah basi. Ndiye tikamati ar-rububiyya tikutenga za ar-rabbi, yemwe ali bwana. Ndiye Allah anazichula yekha kunena kuti chani? Rabbil alamin, ndi bwana wazolengedwa zonse. Sitimatero. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pamene paja pali at-tauhidi ar-rububiyya. Pali ulo kalija kuti kutamandidwa konse ndi kwa Allah yemwe ali mbuye wazolengedwa zonse. Pamene paja ndi at-tauhidi ar-rububiyya. Kenako pakwera at-tauhidi al-asma'illahi was-sifati, yomwe ndi ar-rahmani ar-rahim. Tikuchulapo mayina awiri a Allah kuchokera mayina amene ali nawo. Kuti Allah amene tikumunena apa kuti Rabbil alamin ayo ndiye yemwe ali ar-rahmani komanso ndiye yemwe ali ar-rahim. Kenako tikubweranso mu at-tauhidi ar-rububiyya kunena kuti chani? Maliki yaumiddin, yeye ndi mfumu ya tsiku la chani? La chiweruzo. Ndi mfumu ya umoyo uno komanso ndi mfumu ya umoyo umene uli nkubwerawo zonse Allah wazichu. Fake mati suratul Fatiha ndi manthu wa chani? Wa tauhidi. Ndifake ili chani? Ili swala popanda kuwerenga suratul Fatiha munthu, swala imene ndiyo satani, ndiyo savomerezeka. Chifukwa ndi tauhidi yokwanira imene jayo suratul Fatiha ichi. Ndifake rukuya kungowerengaso suratul Fatiha munthu amene amachira. Inu ndine tukiwerenga ndi siti kuchira. Tizifunse kuti kudalira kwathu mwa Allah kulipati. Ndiye tikabwera mu gawo la chiwiri ndi ittikhadhu shariki au nidda ma'a Allah jalla wa ala fi al-uluhiyya au ibadatihi. Kumeneko ndiye ndikumutenga Allah kenako ndikubweretsapo so wina ndikuayika onsewo pamodzi mu nkhani yokhudza uluhiyya, ilahi, kupembedza, ibada, kani za mapemphero zonse. Ndifake suratul Fatiha yomweyo Allah kunena kuti chani? Ifeyo tidziyankhula. Tikamaliza kunena maliki yaumiddin ija tinene kuti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inunoka Allah ndi amene timakupembedzani. Pamene potapatula kuti palibe wina opembedzedwa koma ndani? Allah yekha, imene ndi tauhidi al-uluhiyya. Umodzi wa Allah pakutani? Pakumpembedza. Tisapembedze wina aliyense koma ndani? Allah yekha. Komanso ibada yonso ndi kudaliraso mwa Allah, yekuyedzaminaso mwa Allah ndi ibada. Wa iyyaka nasta'in, mwa inu nokhaso nimene feti madalira. Ndiye munthu akuwerenga mawu amene wawa daily pa swala akamakadalira chitumwa amene swala yake ikumuthandiza, akunama atu pamaso pa Allah munthu amene. Chifukwa akunena kuti Allah ndimakudalira ninuyo koma akamaliza kuswali akukadalira chitumwa. Munthu amene akunama pamaso pa Allah. Mavuto akampeza sakuyedzamira mwa Allah akukapita kwa munthu wina, ndithandizeni. Asing'anga andibera chakuti ndifuna nimudziwa amene andiberayo. Business yanga sikuyenda ndifuna mundipatse mankhwala othandizira business. Banja langa sikuyenda ndifuna mankhwala othandizira banja langa. Munthu amene ndikumanena kuti paswala kuti Allah inu nokha timakupemphani chithandizo. Manyazi alibe. Kupanda manyazi kuotani kumene koko. Kumamuyankhula Allah kuti ndimakupemphani komanso ndimakupembedzani, kenako ukamaliza pamenepo ukapempha wina, ukadalira wina, ukapembedza wina. Mukuona kuti anthu ambiri mitu yawo simayenda eti? Ehetu. Chifukwa chani? Sitidziwa tanthauzo la suratul Fatiha, timangoimba nyimbo basi. Chifukwa tikanakhala kuti wallahi taidziwa suratul Fatiha, bweza Islamu asakupanga shiriki. Chifukwa suratul Fatiha payo kandiyokwanira kuti munthu adzitalikitse kushiriki ina iliyonse. Visuzo timanena kuti munthu amene amapanga shiriki nkukhalanso kuti ndioloweza Qur'ani amene ndi chitsiru choteratu. Chifukwa chani? Suratul Fatiha yokha asanaloweze masura enawo 113. Pamu Qur'ani muli masura ngati? 114. Masura enawo sewa 113 akanakhala kuti amene wawa sana waloweze ndikungomvetsetsa sura imodzi ya Al-Fatiha. Iye ndo ophunzira. Kusiyana ndi uyo amene waloweza masura 114 ndikumachita shiriki. Kusiyana ndi uyo amene waloweza masura 114 ndikumapezeka zoti akuyedzamira mu zinthu zina posakhala Allah. Kukoleka zinthu nkosi, mchiuno, mmikono, mwendo. Zimene za anthu akupanga koma kuti iwo ndo owerenga cha Qur'ani.
zikuchita kusonyezeratu kuti sura yoyambirira ayitu ndifake timanena kuti Silamu ngati akufuna kuphunzira za swala asaphunzire kaye swala yonse, choyambirira aphunzire tanthauzo la suratul Fatiha ichi. Chifukwa akudziwa tanthauzo la suratul Fatiha akayamba kuzida za swala azadziwa cholinga choiwerengera suratul Fatiha ichi. Choncho akayima pa swala suratul Fatiha ichi izikamugwedeza munthu zoonadi, koma timuona kuti Asilamu akuwerenga akuti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akamaliza pene kwa kufellowship akuti ihdina siratal mustaqim, o Allah tuongoleni pa njira yongoka. Njira yongoka nditi? Pakati pa chiwerewere ndi banja njira yongoka nditi? Banja eti ndi mumpeza Islamu mayi wavala hijabu yabwino bwino ayima pa swala akuzichepesa pamaso pa Allah, koma ali ndi chibwenzi. Osati kuti akamaliza pamene popo ayi, mene amabwera pa swala apo ali ndi chibwenzi kale, akuyankhula mawu amenewo chibwenzi sali nacho kale. Ndiye mukuti mukumpempha Allah njira yongoka koma simukuyenda, mukupanga kucha. Chifukwa timanena kuti swala sikupanga zija timapanga zija ndikumvetsetsa zimene timayankhula pa swala. Kudziwa zimene munthu ukuyankhula pa swala kumene kuneni kuswala, osati zongoloweza yani. Zoti Allahu Akbar akutanthauza chani osadziwa kuti Allahu Akbar akutanthauza Allah ndi wankulu. Allah ndi wankulu basi, Allah ndi wankulu bwanji? Ndiye muonano anthu mesa mwati Allah ndi wankulu, mufotokozeni tu Allah kukanika. Why? Sana phunzire angoloweza. Angotani? Angoloweza. Ndiye chomalizira au fi al-asma'ihi was-sifatihi, kapena kumpatsa Allah wopikisana naye kapena wophatikizana naye mu maina ake ndi mbiri zake. Allah ndi Ar-Razzaq, ndi wopereka mariziki, ndipo palibe wina aliyense amene amapereka mariziki kupatulapo ndani? Allah yekha basi. Chifukwa chani? Allah akuyankhula mu Qur'ani, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ndipo palibe nyama yomwe imayenda pa dziko lapansi, madzi ndi pamtunda ngakhale mmalere, mbalame, kupatula kuti kwa Allah ili ndi chani? Ndi mariziki ake. Palibe nyama yomwe imayenda pa dziko lapansi, kaya ndi kuluka mmalere, kaya ndi kuyenda pa nthaka, kaya ndi madzi, kupatula kuti kwa Allah ili ndi chani? Mariziki ake. Angakhalenso nyama zimene zili mkati mwa nthaka zili mariziki ake kwa Allah. Ndiye Msilamu yemwe amapembedza Allah asadalire mwa aliyense kupatulapo Allah pa nkhani ya mariziki. Kungoyedzamira mwa wina wake kapena mwa china chake kuti chimenecho ndi chimene chimakubweretsera mariziki, pamenepo wampatsa Allah wopikisana naye. Wampatsa Allah chani? Wopikisana naye. Chifukwa Allah pa nthawi imene ife tili muziberekero za amayi athu amatumiza mngelo yemwe amalamulidwa kuti alembe mawu okwanira anayi. Tikakhala kuti takwanitsa masiku 120 m'mimba mwa amayi athu, ngelo amene amalamulidwa kuti alembe mariziki aifeyo amene tidzadye kuchokera pamene popo mpaka kufikira tsiku limene tidzamwalirire. Chifukwa m'mimba mwa amayi athu monso timakhala tikudya mariziki athu. Chimene mayi amadya chimakatipezanso ifeyo. Chimene chikutipeza ife tili m'mimba mwa amayi athumo amene ni mariziki athu. Ndiye kuyambira pamene papa mpaka na kufikira tsiku limene tidzamwalirire, Allah adatiyikiratu kale zoyeneka kuti zidzatipeze ifeyo. Choncho ndizosamveka kuti munthu akhale pansi ndi azidandaula za chinthu chimene sana khali nacho. Inu basi ndikumakhala pansi kudandaula za chinthu chimene Allah sadafune kuti chikhale chanu. Pamenepo mukuona bwanji kuti chikhulupiriro cha munthu amene chinthu chosokonekera iti? Ndiye ndi angati mugula anthu amene amadandaula zinthu zoti sizawo, akuti zolandira kumzikiti zawaphonya basi, kuwakwira shehe, kuwakwira komiti. Zimenezo Allah sana kulembereni wallahi kuti zikhale zanu. Ndiye chowadera shehe ndi chanu, chowadera komiti ndi chanu. Mukuona kuti chikhulupiriro chathu Asilamu chinapentedwa ma blanket.
chifukwa Allah mariziki anakhazikitsa kale. Pomaliza mukuona bwanji amuna anu amalandira salary 100,000 pamawawa ngati muli okhulupirira mwa Allah zioneka. Amuna anu amalandira salary 100,000. 100,000 yonse yakuthandizira pa nyumba pano. Kenako yo akakwatira mkazi wachiwiri. Inu mungapange bwa? Ngamagawane. Sana kupungulireni mariziki mkazi wa obwera. Sana pungule. Chifukwa chani mkazi wina yonse ali ni mariziki yake, mamuna akamukwatira Allah aonjezera mariziki azimuthandizira mkazi. Mesa Allah kunena choncho apo. Nde uyangabwere ni mali angangobwera abasopanda mariziki. Akhala naye ni mariziki yake chifukwa chani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amene amadyetsa. Mwamuna sadyetsa aliyense wallahi. Mwamuna sama kudyetsa nini? Wallahi mwamuna ni samatani? Kuteku inu mukamata amandidyetsa na amuna anga mukupanga shiriki. Chifukwa amene amakudyetsa inu ndi amuna anuwo ndi anawo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndeno chodandaulira ndi chani amene amuna anu akakwatira mkazi wina? Zonsezi izi azima kamavuta ife mitala imakhala kusadziwa zacha za Allah osati zokhuza mitalayo ayi kwa kumudzi wa Allah. Chifukwa chani? Chifukwa inuyo mmene munali kumayambiroko ndi amuna anuwo nkuteka kuti amalandira kandirama kochepa. Koma mutabereka mwana Allah anaonjezera amuna anuwo ndalama kuti mwanayo azithandizikira kandirama kuonjezekerako ndika mwanayo. Mabwereka mwana wina pakubwera so chuma china. Mabwereka mwana ndemukuona ngati Allah mwamuna akakakwatira wina samuonjezera so chuma. Amuonjezera. Ndi masamu amavuta bwanja amayi. Amativuta bwanji masamu. Izi ndikuyankhula izi chifukwa nkhani ya mariziki. Anthu amona ngati mariziki timadyetsana inu ndine. Ine wallahi sinimadyetsa banja langa. Amene amadyetsa banja langa ndi Allah. Inu samakudyetsani ndi amuna anu. Amene amakudyetsani inuyo ndi Allah. Pamene inu muli pakhomo la makolo anu mumadyabe dete. Mamuna anu akutengani mukudyabe. Yango sintha ndi akaunti basi. Allah amaika kwa akaunti ya makolo, panakika kwa akaunti ya mwamuna. Ndiye tikamakamba nkhani ya mariziki ito amapita mpaka na kumitala kuja amakafikako. Tauhidi imakagunda so kumitala kuja. Njifake mudzaone maswahaba pakati pawo izizi maswahaba achikazi. Sizinali nkhani. Nkhani za mitala. Hayi. Sama ifuacha zinali zodziwika pakati payo kuti izi zabwino izi. Ndi chimozimozi banja amene makhalira mamuna ukwatira mkazi mmodzi mkumakhala. Mamuna ukwatira akazi awiri nchimozimozi palibe so kusiyana. Mwinaso banja la mavuto kwambiri kukhala la mkazi mmodzi ile kusiyana ndi akazi awiri. Inuyo ndi amuna anu nokha basi mkumakhala. Banja limene makhala mavuto kwambiri. Fanyani mango nyanyala zinthu zopanda pake zomwe. Chifukwa makhala kuti simunakhwime muchani mukaganizide kana. Inu zona sifanyani simunandike pa status. Zimenezo ndizoma mkwira mamuna. Simandikonda inifanya simandika pa status. Chikonda aende nanu munsewu mwakugire pa mkono. Ndizimene takaza kumanyanyala nazo ndizimene. Samandikonda ine abambaka auje. Anasiya kale kumandigulira chocolate. So kwa lero mwina titayimira pamene pa. Koma izi ningopereka ngati zitsanzo. Tatanthauzira nkhani ya chani? Ya shiriki pa chiyankhulo komanso shiriki pa chani? Pa sharia. Nde inshallah wiki ya mawa ndi kuti tidza fotokoze tikamati ibada ndi chiyani. Chifukwa anthu amona ngati ibada ndi kuti ndikungoswali kokha basi. Nde tidzatanthauzira ibada bwinobwino, tidzabwera tsopano mukufotokoza mitundu ya shiriki. Nde tikadzamaliza zimenezo tidzakhala kuti tamaliza chinthu choyambirira kuononga chisilamu cha munthu. Pati kachiphunzira chimene chili choyambirira chishiriki. Shiriki inachulira kumayambirira chifukwa chani? Asilamu ambiri akuichita chinthu choyambirira. Chinthu chachiwiri, shiriki imene ndi ntchito yonyasa kwambiri pamaso pa Allah. Nanga iti ntchito yomwe Allah amanyasidwa nayo ndi shiriki. Kusiyana ndi chiwerewere, kusiyana ndi kuba, kusiyana ndi kunama, koma shiriki ndi ntchito imene Allah amanyasidwa nayo kwa basi. Chifukwa makangati kumpatsa munthu kapena kumpatsa chinthu choti adzipikisana nacho. Pamene Allah safuna opikisana naye muchina chilichonse. Ndiye
tikuchiyankhula chimenechi pa chifukwa chimenecho. Chifukwa chomaliza, shiriki ndi ntchito yokhayo imene munthu amene angamwalire akuyichita malo ake ukakhala ndi kumoto mpaka na kalekale. Malo ake ukakhala ndi kumoto mpaka na chani kalekale. Munthu amene wamwalira akuchita shiriki, amene yoyo akakhala kumoto abada kalekale, palibenso kutuluka. Ndiye ngati anthu pa dziko lapansi pano kungopsa pang'ono ndi kamoto kamene tapsa kuchokera pophika nsima apa mpaka na 1 week yonse timakhala anthu ota mwinaso mwezi kumene kumangodandaula mkono kuwawa. Ndiye munthu amene atakalowe kumoto sakampatsa khungu lake ilili yayi. Hadithi ya Abi Huraira tumikamulera kuti Allah subhanahu wa ta'ala adzalipanga khungu la munthu okalowa kumoto kukhala lonenepa ulendo umene munthu anga uyende kwa masiku 3. Endi kuyenda kwake saposati kwa pang'ono kuyenda kothamanga speed ya mbalame. Ndiye khungu la munthu likanenepa choncho chifukwa chake chani moto wa ku jahannama ifeyo mene tilili muchonchi kuti akangotiponya basi pompo kupyeratu. Koma adzafuna kuti udzikapsha bwino. Udzikamva bwino kuwawa. Ndi akakuonjezera chani nofu. Nkhuni zake ndi anthu ndi chani ndi miyala. Ndiye anthu ake ndi ati awawa amene adzakhale kuti ndi omwewa koma matupi awawa sintha anenepa ndazikatuka bwino mafuta kumotoko ndi miyala. Moto wa ku jahannama sowa masaya. Chifukwa tikuyeneka kuti tiphunzire za shiriki tiuope. Chifukwa tikayipewa shiriki chabwino timachimo tinato Allah akunena kuti yemwe wabwerera kwa ineyo asanandiphatikizire ndi china chilichonse ndidzamukhululukira. Ndiye kuti tizitalikitse kushirikiko chabwino tizikhala ndi tizofoka tinato ngati anthu. Allah azatichitira chani chisoni. Koma ngati tingamwalire ndi mulandu wa shiriki chisoni palibe.